дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон муовини раиси ҳукумати федератсияи русия Марат Ҳуснуллинро ба ҳузур пазируфтанд. иди қурбон эҳтимол санаи 28 июн баргузор гардад. мумфаршкунии роҳи бӯстон азизобод дар ноҳияи Масчо. як сокини 16-солаи шаҳри Хуҷанд дар Сирдарё ғарқ шуд. мулоқот дар дидбонгоҳи баландкӯҳи сарҳадӣ. дар тоҷикистон то охири ҳафта ҳавои хушку гарм боқӣ мемонад. дар қасри миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон муовини раиси ҳукумати федератсияи русия ҳамраиси комиссияи муштараки байни ҳукуматии тоҷикистону русия оид ба ҳамкории иқтисодӣ Марат Ҳуснуллинро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот ҳолати кунуниву дурнамоии муносибатҳои шарикӣ, стратегӣ ва ҳампаймонии тоҷикистону русия мавриди баррасӣ қарор гирифт. сарвари давлат таъкид намуданд ки масоили таҳкими ҳамкории гуногунҷанба бо федератсияи Россия дар сиёсати хориҷии давлати мо ҷойгоҳи хоса дорад ва ҷониби тоҷикистон ба тамоми маҷмӯи робитаҳои ду кишвар таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир менамоянд. ҷониби зимни мулоқот маҷмӯи васеъи масоили муносибатҳои тоҷикистону русияро дар самтҳои мухталифи иқтисоду тиҷорат, бахусус дар соҳаҳои саноат аз ҷумла саноати сабук, хӯрокворӣ, ҳамзамон энергетика, комплекси агросаноатӣ, ҳамкории байниминтақавӣ ва сайёҳӣ муҳокима намуданд. طبق اطلاع پیشگی شورای علمای تاجیکستان امسال عید قربان سنه 28 ایون تجلیل می‌گردد. با اطلاع کمیته دینی کشور سنه رسمی عید قربان روز چهارشنبه در جلسه شورای علما اعلان خواهد شد. با این ترتیب در اول هفته آینده تاجیکستانیان 4 روز پای هم استراحت خواهند کرد. با مقصد تامین دوامداری روزهای عید بدون تنفس طبق قراری درباره گذراندن روزهای عید به روزهای دیگری کاری سال 2023 روز شنبه سنه 24 ایون روز کاری بوده. استراحت بر روز دوشنبه سنه 26 ایون گذرانیده می شود. متناسباً یک شنبه سنه 25 ایون و دوشنبه سنه 26 ایون روزهای استراحت بوده. سنه 27 ایون در کشور همچون روز وحدت ملی، اینچنین روز استراحت و 28 ایون عید قربان که روز استراحت نیز محسوب می شود تجلیل می گردد. اطلاع می‌دهد آسیا پلوس. با اشتراک رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده منفرش‌کنی راهی بوستان عزیزآباد حدود دهات آببردان و مسجد آغاز یافت. ضمن صحبت با ساکنان ناحیه رئیس ولایت تاکید نمود که با دستگیری‌های پیوسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ناحیه مسجد در سال‌های سابق استقلالی آباد و زیبا گردیده. با دستگیری حکومت مملکت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و ناحیه اینچنین سهمگذاری صاحبکاران ده‌ها انشاءات گوناگون بنیاد و مورد استفاده قرار گرفت که با بلند برداشتن سطح زندگی ساکنان مساعدت نمود. سنه 18 ایونی سال روان هنگام آببازی در جای ممنوع سردریای شهر خوجند یک ساکن 16 ساله این شهر غرق شد. غواصان ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گردشدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت به جای حادثه رسیده جسد نورس را از آب بیرون آوردند و به مقامات مربوطه سپردند. خبر می‌دهد کمیته حالتهای فوق‌العاده با اطلاع منبع از اول سال جاری تا به امروز در آب‌های کشور 65 نفر غرق شدند که 36 نفر آنها بچه‌ها و نورسانی تا 16 ساله میباشند. کمیته حالتهای فوق‌العاده از پدران و مادران و پیوندان بچه‌ها درخواست نموده است که فرزندان نابالغ خود را به نظارت نگذارند و قاعده‌های شناوری و آببازی را جداً رعایت کنند. حضور نابالغان در ساحل آب‌ها تنها با شرکت شخصانی کلانسال اجازه داده شده است. سفر کاری رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده با جماعت دهاتی فراب از بازدید در دیدبانگاه سرحدی فراب قسم حربی نیروهای سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند آغاز یافت. در صحبت با هیئت شخصی دیدبانگاه با آنها برای خدمت صادقانه جهت حفظ مرز و بوم مقدس وطن اظهار سپاس کرده. تربیت نوازگران در راهی جسارت و وطن دوستی اجرای طلبات آیین‌ناموی از وظیفه‌های مهم آنها دانسته شد. چون دست اویز برای سرحدبانان مواد خوراک تقدیم گردیده برای آنها دسترخوان ایدانه نیز آراسته شد.
то санаи 24 июни соли равон дар бештари ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳавои хушку гарм боқӣ монда, шиддатёбии вазиши шамол аз самти ҷанубу ғарб дар ноҳияҳои алоҳида то 15-20 метр дар як сония пешгӯӣ мешавад. Санаҳои 23-24 июн дар ноҳияҳои ҷанубӣ ва маркази ҷумҳурӣ тӯфони чангу ғубор ба амал меояд, иттилоъ медиҳад агентии обу ҳавошиносии кишвар. Дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳаво дар водиҳо шабона 22-27 ва рӯзона 39-44 дараҷа гарм. Дар доманакӯҳҳо шабона 18-23 ва рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳру ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда дар водиҳо бебориш пешгӯӣ мешавад. Дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат ва раъду барқ ба амал меояд. ҳаво дар водиҳо шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 36-41 дараҷа гарм дар назар аст. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 13-18 дараҷа, рӯзона 29-34 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои камабри бебориш дар назар аст. шамол аз самти шарқ бо суръати 5-10 метр ва дар баъзе ҳолатҳо бо шиддатноки 12-7 метр дар як сония мевазад. чангу ғубор ба амал меояд. ҳаво шабона 22-24, рӯзона 38-40 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда дар водиҳо асосан бебориш пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои кӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат ва дар ноҳияҳои алоҳида раъду барқ ба амал меояд. шамол аз самти шарқ бо суръати 4-9 метр дар баъзе ноҳияҳо бо шиддатноки то 11-16 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 34-39 дараҷа гарм ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 7-12 дараҷа, рӯзона 22-30 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.